India Radio Kohima lo, avelo ai kututup shet lopung ha kelo nsem kubo thani. Asakten pau tono pani, ato shak tla tsapsni. Naga Student Federation NSF mkhoye, state yepe kavilo, NSSB lono thekru sinya kiu lo jupli lo ghi, achipiu ena aküzümik shepes lo pani. BJP National President JP Nadda ye thoghu Nagaland le ighine shani. Chighiaktu NLA ye amthaqi mkulono hui thono atsala kutu ho kone shani. Ite ya sakte gho kapasaghe pisni. Naga Student Federation NSF mkhoye state yepe kavilo, NSSB lono ala kükümsa pepe pepa kiu thekju ye. Jupli lo ghi agijumono aküzüpü ena achipiu timi khakhepku tsülo pani. Ighina asa kepemqo vilo NSF ala kümpeu Kegwang Hung Tep no pikeu no. Ato kushua lono NSSB lono thekju sülpenge pulomji ena khelo chekeu yepekano. NSSB lono success shinge pe thawa keu lo akshe tsüghi. NSF no pe akeu no NSSB lono success shinge akeu lo ye küzükugho vehu ye shikepu kumo kepeni. Viva Voce inju keu lono mark 12.65 akeu lo inju akeu vecho küzükugho kutomo shiuve kepu anani. Teuno akelo pachi mark tsono inju keu lo ye mark kimkheve tsümaye sakeu pitsani. Tikuma ye inju keu gholono vejo keu lono pe thakevelo kuangu inju keu süche dolono küzükugho jeli sasüve kepu shive chinge peni. NSF ye alapha jeli lo ala kükümsa kheli akeu kümtsü NSSB lono success shipen chani teuno alapha kümtsü lo ala kükümsa akeu pepetsü lo ipi RTI ke yesüva kemu alapha kutomo no kuthovi mtha ke tongu aphi teuno kutbo tsüpu kiritheno ala kükümsa akeu pepetsü no NSSB lono aküzü achipiu kipimqo success shilpelo ipi khunjani. BJP National President JP Nadda ye thoghu Nagaland lo atughu shighi khujughine shani. Paye vejoi Dimapur lo akeu kungu lono helicopter lono Old Riphin phulo wokha lo venani. Ena T Mandal wokha lo ai 12 pucho kelo ye awa ketsamqo sasü atsa küptsa apu avelo ye Kohima lo ideghi venani. Ena BJP sakipemqo sasü Cultural Hall Kohima lono avelo ai kütütügha kelo ye kushono küptsa keu shinge pughusani. 1298 NLA ho ye amthaqi mkulono mkukini dolo kuhoni shani. Business Advisory Committee of the Assembly ala kümpeu NLA atsapiteu Sharingain Longkumer no asüzani lono atsala kütü kuhonike khatal keu pepetsü aholo Reporting on the Assent Bill, Arbitrary Reference, inju keu, ampe kümla pepe keu, yepeka kukphu küpüghü pepe keu, Auditor General yepthi, hipaqo pepe nani, itaghi IC vihu aqo holo, vihu küptsal maye sakeu aghi aye, ena yepeka khakta ipaqo küptsa nani ipi. NPCC ala kümpeu K Theron no pe akeu no, Core Committee mqono khakta shilkeu sao Union Kilo Kilonser, Amit Shah sasü küptsal keu ye akighi kava eno khor pashiva kepani. Theron no pikeu no India yepeka ye NSCN-IM sasü yekube lakhi lo kümtsa iqa no kiniqe no framework agreement lo keu khakta shipe pankeno pekthil maye sani pi. Nagami ai kepemqo no India yepeka eno Nagami züqho shighi jemche shipe pani eno hiye panongu ye Nagami pishikha uva keu shauve kepu kumo kepani. Theron no pikeu no pulo khakta shipa keu amqo küma ye khakta tipau papesüni shamo eno tighi akikishe zü ye tsüghasüni shamo kepeni. Core Committee no NSCN-IM züsaghi nkeu lo pulova ke tighenguno ithe ye India yepeka kumova apu Core Committee makhu shiva kepeni. Core Committee no thokha lo tomo keu süghüva eno akipimi ye panongu pumaye sanani pi. Theron no pikeu no NSCN-IM ghi ghilekhe 1219 lo keu khakta shipe pankeno tipau lo puthu ono thulu pemaye sakhe eno itaghi itimi eno lothemi pikhe khepu akümla khana akiqo ghengu ghi kümsür tsono akivi kutotsulu maye sakhe peni. Theron no pikeu no Nagami ye lakujupu kahano ado hitoto hiye ime akipu ye akighi kaha ke peni. Ite ya sakte paqo ye News on Air apps eno YouTube Air News channel lono mo inilani. Nongu no All India Radio Kohima lono asakte pitsa keu chulani. HIV cheju eno jukutolu pekeu. HIV cheju keu ye HIV küsü lono süsholu eno jukutolu pekeu nyepa atoghu ke. Tsala nono HIV aghi namu nono HIV küsü jukuto tsülvepe aye akümtoshi ado kusho xünani. Tsala nono HIV kaha namu no ye HIV cheju kimchilve masa. Cheju kutolve aye HIV küsü launo puto sulu nani. HIV momu AIDS küsü ghili tsaqi ithinke ghenguno akiki lakhi abo 90 lau asa shilu nani. Hi agha kütsami qo kivipu Nepal süghi Nagaland State AIDS Control Society vechewa akhala pithitsani. Aghakhulo ishi ye Hindi Diwas pini ani, atsala hipau lo 1949 belono Constituent Assembly no Hindi Devanagari yephe eno aghakhu tsa shighi pepime unkeu shi shilu. Aye khala Hindi tsa yeghono anoghi shighi pe tha cheni. Timi billion 526 no Hindi tsa pe picheni. Ato kilonso Narendra Modi eno kilo kilonso Amit Shah pama ye atsala hipau petha pesü kümtsü lo tsülu ani. Modi ye khuno vecho Hindi tsa kula eno aje pepu lo ani pekeno kümtsü lo petha tsü ani. Shah ye Hindi tsa pushpe khilmai sakeu vehu pitsü ani. Tisha kelo Information Broadcasting kilonso Anurag Thakur no pikeno India ye aye kha sakhim shilunkeu lo checha, eno Hindi ye aye kha lo atsa akümto shighi pecha kepi. Atsala hipau kilo ighi, aghakhu akwa kha lono Hindi Pakhwada küpüghü sheno pini ani, Hindi tsau no akukhu jeli sheno pini ani. Election Commission lapha ye ighina yepe 253 kisipe pa akiqo ye kisi muvekeu eno kili khive akeu, akhua ye kupu muvekeu shighi symbol order 1968 benefit ithulupe monke lakhave akeu pepe ani. Poll body no pe akeu kighilo itaghi amqo 86 ghi list lono kili khive nani eno symbol order kighilono ala shilichekeqo kümtsü lakhave sünkeu pitsü ani. Amqo 339 akhua ye tomo keu mqalo ye amokho besünkeu ghi pitsü ani. Khashi moza khe 25,222 kutolo ye registered unrecognized political party 537 shiva ipi. Zunheboto District Planning and Development Board ye ighina aküküptsa shilukeu lono District Tuberculosis Officer Zunheboto Dr. Arun no pikeno Nikshay küpüghü National Tuberculosis TB küsü shipalunke sachekeu küpüghü lo 2025 pelo ye aghakhu lono TB küsü shipha venkeu lo mijeno sacheni pi. Dr. Arun no pikeno Nikshay küpüghü lo hipau lo ye kümsa lono aksü church eno küsüghü eno ashajila kütapu chughupu TB küsü mqo lo sacheni pi. Dr. Arun ye board vilo tamono küpütsa no TB küsü shipha venke kaptsa akeu eno India kimji lo tokulu shilpelo pi ani. Zunheboto pantong Rahul Bhanudas Mali ye District Blood Bank vehu pesü board lo küsajetsü pi. Pano pikeno potigha jeli ye o district ova eno chekeu pine dolono blood bank ghi khakhivenkeu pitsü ani. Chairman Marcofed Limited Dr. Chuba Longkumer no pikeno Marcofed Nagaland ye state lo kitemo keu mizü tsünke pükaptsa cheni pi. Ighina Mokokchung lo Marcofed amizü jesi chekeu mlakhil keu kakitsa kelono Longkumer no pikeno amizü achipilono tsüla keu mo keu vehu ye jukta cheni pi. Longkumer ye amizü achipilono kütsamqo lo tsülmai sakeu vehu pitsü pi. Delhi akiteu lono under 14 koibol ghili Nagaland eno Manipur dolo kivekeu lo Manipur nono ajukini abo lono Nagaland shotolva. Ighono pükaptsa akemo Greenwood School Dimapur ye Heirok Higher Secondary School Imphal shotom lave eno semi final lono tomova. Manipur ye achekau final ghili ye Jharkhand sasü thoghu kivene shani. Semi final ghili kütau lo ye Jharkhand lono Chandigarh sho ajukuthu lakhi lono tolve pi. Ishi sakte qo pikisha kave ghi ta class atlage pidesni. Naga Student Federation NSF mqo ye state yape kavilo NSSB lono thekru sinya akeu lo jupili lughi achipiu eno aküzüm kishepesü lo ipi ani. BJP National President JP Nadda ye thoghu Nagaland leghine shani. Chighi akithu NLA ye amtha khimkhu lono hutono atsala küthu ho khone shani. Ishi sakte pado. Ithe ye nongno healing calls mqo vecha lokchele piki chulnani.